Siemanko wszystkim. Do tej pory pracowałem na takim strugu z przedłużonymi blatami w duecie z grubościówką DeWalta. Niestety strug uległ całkowitej awarii. Rozwalony blat, rozleciało się łożysko, tu jest nawet pęknięta obudowa i po prostu trzeba było się rozejrzeć za czymś innym i dlatego padło na strugarkę Sinko. Przyjechała do mnie wczoraj z Niemiec. To jest model AHA 200. Wczoraj nawet chciałem Wam film nagrać, ale niestety tak u nas padało, że złożyłem ją tylko wstępnie i chciałem się z Wami podzielić moimi spostrzeżeniami. Obok stoi grubościówka DeWalta. Chciałem Wam zademonstrować, który sprzęt jest głośniejszy. Tak chodzi grubościówka DeWalta. A tak Sinko. Jest to jakieś przynajmniej od 10 do 15 decybeli mniej. A teraz włączę dwa sprzęty jednocześnie. Nawet dwa na raz włączone. Przynajmniej ja słyszę różnicę. DeWalt jest sporo głośniejszy. Także ja często robię na dworzu, więc dla mnie to duży plus i przypuszczam, że dla innych tak samo. Nie będę denerwować mocno sąsiadów. Za momencik schowam DeWalta i Rebira i ogólnie pokażę Wam, jak sprzęt był zapakowany, plusy i minusy. Sinko jeszcze nie strugałem na niej, jedynie co to tylko ją parę razy uruchomiłem. W ogóle czat GPT powiedział mi, że firma jest japońska. Pudełko przynajmniej, że Sinko jest zrobione w Tajwanie. Teraz Wam pokażę, jak porządnie maszyna była zapakowana. Te kątowniki mają grubość 8 mm, są naprawdę grube. Jak widzicie, nie dość, że dosyć gruby karton, to jeszcze te kątowniki są tak dookoła, tak jak widzicie tutaj dookoła, schodzą w dół i tak samo już nie będę wyciągał, tak samo są na dole, także nawet przy transporcie, gdyby się zdarzyło, że komuś wypadło z rąk, prawdopodobnie maszynie by nic nie było. Teraz tak z grubsza Wam pokażę od dołu. Moim zdaniem jakoś blacha by się tutaj zabezpieczająca przydała, ale nie oszukujmy się, u nas w markecie takiej jakości sprzętu nie znajdziecie. Gumy wibracyjne, także ta blacha, dokładnie mierzyłem, ma
2 mm. Tu całość jest skręcana, także trzeba się pilnować, żeby się te śruby nie poluzowały, bo się wtedy rozkracze. Jak widzicie tutaj blat jest aluminiowy. Był jeszcze żeliwny, ale na moje potrzeby aluminiowy wystarczy. Żeliwny by mi po prostu w warsztacie mógł nieraz rdzewieć. Jest odlewany. Naprawdę jak na te czasy to jest to przynajmniej od dołu tu porządna konstrukcja. Tu macie wylot. Później jeszcze bardziej odrobię lekcję, także wszystko Wam dokładniej powiem. Teraz tak, maszyna do mnie przyszła trochę, nie wiem dlaczego, odchudzona, bo na tym jest, że waży 25 kg, goła bez oprzyrządowania waży dokładnie 20 kg i niecałe 300 gram, zależy gdzie przewód położę, ale z oprzyrządowaniem całym, ze wszystkim waży delikatnie więcej niż 23 kg, także do 25 kg troszeczkę brakuje. Teraz czekajcie chwilę, odwrócę. Tu macie coś ala wał spiralny, jak widzicie, nawet tylko z rebira tutaj trociny, nawet jeszcze nie strugałem, po prostu nie jest ustawiona, nie ma jeszcze kątów. Ten blat jest równo ustawiony, ale niestety ten jest do delikatnej poprawy. Dobra, teraz tak, minusy, tylko założę teraz telefon na statyw. No i teraz Wam coś pokażę. Teraz tak, tutaj od dołu jest śrubka, ja ją odkręciłem, po prostu wygodniej mi, bo wtedy bym nie wyjął. I teraz jest coś takiego. Niektórzy strugają tak i wiadomo, że zabezpieczę sobie w ten sposób. Tu ja skręcę to całkowicie, ale i powiedzmy, że jedziemy w ten sposób. Ale niestety ten mechanizm, nawet jak się dobrze skręci tu czy tu, niestety, ale to jest mocno skręcone, ale jak widzicie, chodzi to, ma po prostu tutaj luz. Coś muszę wymyśleć albo coś innego dorobić, ale to jest drobnostka. Ale teraz nie oszukujmy się, niektórzy lubią pracować w ten sposób i jak widzicie, o, powiedzmy, trzeba troszkę to nawet wyżej i no nie jest to, chodzi po prostu, no dla naszego bezpieczeństwa to no nie zda to egzaminu, nawet jak mocno tu skręcę, to i tak jest luz, no jeszcze mocniej, ale to o, to zaraz mi gwint pójdzie, powiedzmy jak bardzo mocno, to tam minimalnie mniej, no ale no nie oszukujmy się, to nie powinno być tak. Dobra, odkręcę to i teraz tak, co mi się w Shimco podoba, tym kluczem torksowym praktycznie jedna sztuka pasuje prawie do wszystkich śrub, czy do regulacji tutaj, czy do podnoszenia blatów, tu regulacja, do wału, nawet tutaj boczne tutaj śruby też są, z drugiej strony tak samo. Wspomnę jeszcze tutaj, że ta blacha boczna, ona ma grubość 1 mm plus farba. I teraz Wam pokażę z drugiej strony.
teraz tak. Tu pasuje, tu pasuje, tu pasuje. Wszystko praktycznie przykręcacie jednym, nawet tutaj tak samo. Wszystko przykręcacie jednym kluczykiem. Ten malutki jest tylko tutaj do ustawienia prowadnicy i tutaj z jednej strony i z drugiej strony. Być może jeszcze gdzieś jest od dołu, nie wiem, za krótko mam tą maszynę, to tak oględziny po jednym dniu. Tu macie regulację na wieloklin, także tutaj pomyśleli. Może ta rączka nie jest aż takiej super jakości, a to jest fajna rzecz. Tak samo tutaj. Teraz wam jeszcze raz odwrócę i teraz dokładnie blat tu cały ma dokładnie 78 cm, z tymi bocznymi ma 86, ale jeśli odkręcę, znaczy przedłużony blat, całość ma dokładnie 131 cm. Ta prowadnica ma dokładnie 50 cm. Szkoda, że nie pomyśleli, żeby zrobić chociaż 20 cm dłuższą, bo w momencie, kiedy ktoś sobie przedłuży blaty, to nie oszukujmy, ale do dłuższych elementów wiadomo, że dłuższa prowadnica bardziej by się sprawdzała. Co wam tutaj jeszcze powiedzieć? Teraz tak, tu muszę zajrzeć, żeby było widać. Jest coś takiego, że ta prowadnica, można ją nawet do tego miejsca, ale jest coś takiego, że nawet jeśli się tutaj przykręci i gdybyśmy deski strugali pionowo, to już nie ma blokady na prowadnicę i przy dłuższych, cięższych, takich powiedzmy 500 cm deskach już to tak nie działa i za każdym razem, z tego co zauważyłem, trzeba sprawdzać kątownikiem. Ten element, jak widzicie, nie jest taki aż dokładny, są tam jakieś szyny, ale to jest jakiś odlew, nie jest to szlifowane, więc jak widzimy, z dokładnością, ale jeśli ustawimy tutaj, czyli prawie na początku, bo ta strugarka to jest AH200, ona ma prawie 21 cm bez 2 mm, ale licząc tu, że ta prowadnica trochę musi zajmować i wtedy jak się tutaj ja skręcę, to ten wieloklin to naprawdę pomyśleli. I jak ja tu wszystko powiedzmy ustawię, to faktycznie nawet przy dłuższych elementach, ale wiadomo, jakby była dłuższa, to by to lepiej zdawała egzamin, to ona tu naprawdę jest sztywna, ale niestety nie mamy możliwości, żeby na przykład, jak chcę dzisiaj tu strugać, jutro tu mam tępe noże, wykorzystać te noże i tak dalej. No wtedy jeszcze przy jakichś krótszych deskach to może będzie ok, ale za każdym razem ono nawet jak leży, to nam się tu podnosi, bo jeszcze nie jest ustawione. O, bo nawet teraz jak spojrzycie nie jest, bo ja tylko jeden dzień się na razie tym bawię, także jeszcze nawet nie strugałem i to tyle. Jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenie, będzie jeszcze
kolejny film. Pokażę Wam, jak ta maszyna się sprawuje w praktyce, jak ją ustawić i na co zwrócić uwagę. Być może w przyszłym filmie już będzie z przedłużonymi blatami. Mam już taki mały pomysł, jak to zrobić. Wiadomo, że na przedłużonym blacie dłuższe elementy jest łatwiej strugać. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Także jak coś ciekawego tam będziecie mieli, to mogę to nakręcić, zobaczyć i wrzucić do filmu. No i to by było wszystko.